Амбжьых данубжьа, аԥҳәысра бзиа лылҵуеит ҳәа иԥхьаӡон Шекспир. Аклассика иҩымҭа аԥсышәала идырцәажәеит актиорцәа асценаҿы. Ажанр амаскақәа ркомедиа иалху аспектакль «Амбжьых лыбжьара» еиҳарак актуалра амоуп ҳазну аамҭазы. Иаанарԥшуеит хаҵеи ԥҳәыси реизыҟазаашьа, рдунеихәаԥшышьа шеиԥшым. Ақәыргыламҭаҿы иаабоит зхы иақәгәыӷуаз италиатәи арԥыс Петруччо дацәымшәакәа ԥҳәысс дшиго амбжьах Катерина. Нас ус анакәха, ишсакәха, дарбану иаҳа бзиа иббо аԥҳәыс шәеицәа раҳәа? Ахҭысқәа мҩаԥысуеит Италиатәи ақалақь аҿы. Ҩыџьа аиҳәшьцәа Катеринеи Бианкеи рҳәаразы раб изнеиуеит еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟынтәи арԥарцәа. Роуа иубарц иуҭаху дарбану ухаҵкы? Иԥҳацәа ракәу, иара иакәу сара избарц исҭаху, абри уара ус иалоу? Агәра мҩа уламцәажәан, ухаҵкы. Аа, уи сара дыстәуп. Зегь иалырхуа Бианка лоуп, Катерина лымԥан анеира аӡәгьы иҭахым. Уи згәаӷьыз Петруччо напы аиркуеит иԥҳәыс лыбжьара. Асценаҿы иаабоит игәҭакы анагӡаразы ихы иаирхәаз аметодқәа. Еснагь зхы замаԥагьаз, илҭаху ишылҭаху аҟаҵара иашьцылахьаз Катерина, дзышьцыламыз аиҭакрақәа дрықәиршәеит лхаҵа. Убри аан иубоит уи дыширгәыбзыӷуазгьы. Аспектакль асиужет иаанарԥшуеит амбжьах лыбжьара ахаангьы шыхьшәам, арааҵәҟьа ихадароу ари аус азнеишьа шакәу. Аҵыхәтәаны Катерина лҭаацәа дырзымдыруа дааҟалоит, абзиабара ацны, ачҳареи аҟәыӷареи аазырԥшыз ахаҵа илшеит иҿырԥшыгоу аҭаацәара аԥҵара. Актиорцәа асценаҿы ррольқәа нарыгӡоит ргәацԥыҳәаны. Аспектакль ақәыргыларазы даарыԥхьеит Урыстәылатәи арежиссиор Наталиа Николаева. Лара аус лухьеит Урыстәылатәи атеатрқәа рҿы, иқәлыргылахьеит 20 спектакль инарзынаԥшуа. «Алашара» ақәыргылаҩ, асахьаҭыхҩы ақәыргылаҩ, амузыка ақәыргылаҩ, абарҭ зегьы Урыстәылантәи иаалгаз командоуп. Адекорациақәа Шәача иҟаҵоуп. Актиорцәа рышәҵатәқәа абжак рӡахеит Урыстәыла, иҟоуп Аԥсны иҿаҵаны ирӡахызгьы, амаҭәа иалоуп ажәытә иршәырҵоз аелементқәа. Ақәыргыламҭа цоит хсааҭк, аха абраҟа иҳәатәуп, епизодцыԥхьаӡа иалагалоу ашоуи акәашарақәеи рыбзоураны аспектакль угәы шақәԥымҵәо. Ақәыргыламҭа агәалаҟазаара шьҭнахуеит, узырччо епизодқәа рацәоуп. Асцена иқәыҩуеит ахьхьаҳәа аԥсуа бызшәа, аспектакль анынҵәа акыраамҭа ахәаԥшцәа рнапеинҟьабжьқәа еихсыӷьуамызт. Ақәыргыламҭа агәалаҟазаара бзиа ҳнаҭеит рҳәон ахәаԥшцәа. Аԥсуа бызшәа абри ишьаҭанкылан, жәытәла иахьуаҳауа абароуп азыҳәан, абри аҿар ртеатр лымкаала иҭабуп ҳәа расҳәар. Аҿар зегьы ибзиан ихәмаруеит, сара абри нас аӡә далкаан, абри деиӷьуп, деицәоуп ҳәа сҳәар, рыжәлақәагь цқьа исыздыруам, ихәмаруа зегьы сгәаԥхоит, аха абри акостиум аҟаԥшьқәа зшәыз Сақаниа ижәлоуп ҳәа сарҳәеит, Мдар Сақаниа. Абри аҷкәын ихәмаршьа сара нас икырымтә сааиқәахьеит, есымша абри аҷкәын далыскаауеит, абри ихәмаршьа актиор ҟазарыла. Сара иадызбалаз убри ауп, иҷыдара еиҳа инеиҵыху спектакльуп ҳәа назысыԥхьаӡоит, иара иалахәу ауаа рылагьы ишымҩаԥгогьы, даара ҟазара ҳаракыла иқәыргылоуп. Аҿар реилазаара даара исгәаԥхеит. Ҳаракны сагәырӷьара ахәмарра ахьаҵоу. Ихәмаруаз зегьы цәгьа ибзиан ихәмаруан. Сара абри саныҷкәыназ аахышьа атеатр сыҽцаауеит, агәаахәа ду сзаанагоит, аха уахакы еиԥшымкәа убас агәаахәара соуит. Дениза Гергиаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.